looduspargi omad on nad ja nina kõrvadesse tehtud väiksed märgid. Aga mis meie silma ette nüüd jäävad? Üksed suured tokid jäävad. Väga õige, et lumesahk või puhur näeks, et kus see tee üldse läheb. Ja nii, et siin on muidugi ka moodsamaid tokke välja pandud, aga need on sellised, jah, helkur ribad on need, et siin just peal, et nad siis jää näeksid. Meil mõne kilometri pärast on veel üks peatus. See on see peatus, kus...